Sihir adalah satu ilmu, di mana ilmu ini bertujuan jahat yang mampu memporak-poranda kehidupan seseorang itu. Ilmu sihir ini telah lama ada sejak berzaman dahulu, namun sehingga kini, masih ada. Oleh itu inilah, 11 jenis sihir yang wujud dalam masyarakat kita. 1. Sihir pemisah, perceraian. Berubah keadaan dari cinta menjadi benci. Semakin banyak keraguan yang timbul antara suami istri. Saling bertengkar walaupun perkara yang remeh-temeh dan sukar memaafkan. Berubah bentuk istri di mata suami dan sebaliknya. Orang yang disihir membenci semua perbuatan yang dilakukan oleh pihak lain. Orang yang terkena sihir benci tempat yang diduduki oleh pihak lain, di luar rumah merasa tenang dan apabila pulang ke rumah merasa bosan. Bahan yang digunakan seperti tahi besi yang ditabur di jalan yang dilalui oleh mangsa atau ditanam di mana-mana kawasan rumah. 2. Sihir pencintaan, penunduk. Puncak cinta dan keadaan nafsu yang berlebihan. Hasrat yang kuat untuk selalu bersama, tidak ada kesabaran untuk berhubungan badan, kerinduan yang sangat dan selalu ingin bertemu, ketaatan yang buta terhadap pasangan. 3. Sihir pembatal perkawinan dan menunda. Biasanya melalui dua cara jin merosakkan. 1. Jin masuk dan menutupkan keinginan perempuan terhadap orang yang mahu meminang atau menikahinya. 2. Jin tidak dapat masuk tetapi menyihirnya dengan memberi hayalan dari luar. Ia memberi hayalan kepada pasangan bahwa ia saling buruk. Dengan demikian maka setiap lelaki yang meminangkan mengundur diri tanpa sebab padahal sebelumnya sudah saling setuju. 4. Sihir pengikat hati lelaki dan wanita. Ini adalah kepada lelaki. 1. Sebelum kawin alat kelamin berfungsi dengan baik tetapi selepas kawin maka alat kelamin tidak mampu berfungsi. 2. Alat kelamin berfungsi dengan baik di luar rumah akan tetapi apabila mendatangi istri alat kelaminnya hilang fungsi. 3. Alat kelamin berfungsi dengan istri ketika bergurau senda tetapi apabila bersama hilang fungsi. Ini adalah kepada perempuan. 1. Ada penghalang di dalam alat kelamin istri berupa daging yang menutupi lubang vagina istri. 2. Ketika ingin mengauli istri, istri merapatkan paha agar suami tidak dapat bersama karena halangan perasaan atau kesakitan. 3. Adanya pendarahan apabila disetubuhi, tetapi apabila menjauhi istri maka darah tersebut berhenti. 5. Sihir dimandulkan. Tidak dapat zuriat walaupun disahkan oleh dokter pakar bahwa ia tidak mempunyai masalah. 6. Sihir pukau. 1. Menyebabkan seseorang itu kaku, keluh dan tak mampu bertindak balas samada melalui pandangan, pendengaran atau anggota badan yang lain. Ia sudah berada di bawah penguasaan pemukau tersebut dan bertindak mengikut arahan yang diberi oleh pemukau tersebut. 2. Menyebab mangsa tidur lena tidak mengetahui perkara yang berlaku di sekelilingnya. Bagaimana terjadi pukau? 1. Pandangan mata yang tajam yang mengandungi racun syaitan, memberi salam dan mengarahkan. 2. Melalui sentuhan dengan berjabat tangan atau menepuk belakang mangsa. Rasulullah menyebut, pandangan mata itu merupakan panahan dari panahan iblis yang boleh terkena kepada hati mukmin. 7. Sihir gila. Mangsa menjadi sasau, meracau, bertempik, kebingungan, pelupa, kadang-kadang tidak sadar diri. Mata mangsa terbeliak dan melilau, di tahap yang kritikal berjalan yang tidak ada arah tuju dan tidur tidak menentu dan mula ingin berada pada tempat yang gelap. 8. Sihir sakit anggota badan. Tandanya mengalami sakit yang berpanjangan pada salah satu anggota badan. Kerap kali diserang sawan, mengalami kelumpuhan pada salah satu anggota tubuh, melumpuhkan semangat dalam melakukan aktivitas seharian. 9. Sihir pendarahan, darah istihadah. Tandanya darah yang tidak berhenti pendarahan walaupun sudah melalui tahap masa kebiasanya. Menurut Ibn al-Athir darah istihadah ialah darah yang keluar dari kemaluan wanita selepas hari-hari haid sebagaimana biasa.
jin yang bergerak di dalam saluran darah orang yang disihir tersebut. Biasanya jin akan menendang rahim sekuat hatinya dan darah keluar dari saluran tersebut. Inilah yang berlaku kepada seorang wanita di zaman Rasulullah Hamna binti Jahsy. Lalu Rasulullah menyebut, sesungguhnya darah itu hasil sepakan syaitanlah yang menendangnya. 10. Sihir santau. Santau dibahagikan kepada dua bahagian. 1. Santau menggunakan bahan yang gatal dan miang lalu dijampi serapahnya untuk ditujukan kepada seseorang. 2. Santau yang menggunakan bahan miang, bisa terdiri dari lipan bara, bisa ular, ubur-ubur, ulat mati berangan dan sebagainya. Digaul dan diperam beberapa bulan dihantar kepada yang ingin dituju tanpa dibaca. Tanda-tandanya ialah gatal, batuk berdarah dan miang seluruh tubuh badan terutama menjelang senja dan batuk berdarah serta kulit membengkak pecah dan berair disertai rasa bisa. Biasanya kalau sekiranya tahap yang kritikal seseorang tersebut akan nampak kebiruan dan kehitaman pada jari jemarinya. 11. Sihir penutup. Biasanya dikenakan kepada peniaga. Antara tandanya: bau hanyir di tempat perniagaan, lesu untuk datang bekerja, pertengkaran sesama anggota kerja yang tak berkesudahan walaupun perkara kecil, seringkali orang melihat tempat kerja tertutup sedangkan kedai dibuka. Itulah 11 bentuk sihir-sihir yang aktif di sekitar kita. Dinasihatkan agar sentiasalah membaca Almat surat pagi dan petang untuk jadikan benteng dari terkena sihir, karena sihir ini 100 kali ganda bahaya berbanding sakit biasa yang boleh diketahui pihak hospital. Dengan sihir, bagaimana dokter boleh menyembuhkan? Tidak ada obat atau rawatan khas untuk pesakit terkena sihir di hospital yang berdekatan.